Phaa komntanam oblaro ikhale nge-24, yabo, ikhale nge-24 phaa ngo-past 6, yabo. Siyayazi nomntanam uba phaa leyithi uzabe mnandi, nam ndicebo phaa kumgaqele yena for sure. Ungena kwayo for sure yityibilika mntanam, yikazanga straight ko my friend. Uyasazi i-storyline, akho xesha le-ATM kuntambahamba nondoda. Yani yimpolo, ndimlindile umntanam ama-25 amahle ngokubekezela. Ukhona ndiyiva umntanam. Majonga, ikhona inokho etshoyo, yabo, ikhona inokho etshoyo, yabo. Zumbembembe, zumbembembe. You wonder uba zumbembembe for ntoni? Kaloku jonga, mamela mntanam, it's not an ordinary door kaloku leya. Andiva, uyanqonqoza nawe kwi-aluminium, uzive uba yajonga, zumbe, zumbe, zumbe. Khona. Same time nam ndipholile, sandotshintsha amashiti, ngoku ndihlabele ebhabheri, yabo. Nje mani utshintsha istyle, yabo. Hlabe ishiti lam lebhabheri, sandovula iifestile zam. Nam uyibone nendawo yobamba ihandle phaa, ayisiso sawo ezentsimbi, caba ziyatshikiseka. No, no ndoda, aluminium yonke into endlini. No, no ndoda, senditshokwa isilini nama-downlights okhona. Hlaba udim, yabo. Vula iifestile zam, lindele ublaro, ndingalalayo, yabo. Ndive mani kwa ii-footsteps ezi zizayo. It's not the ordinary shoe le inyathelo kapha. Athule ulalele. Hey! Jonga nam ngezi 3.5 ezi sandongena zekara. Inzima ke laa nto ublaro unentoni plus nentoni. Ingqondo nentona le uthina ndazithenga ngebhulibhanje. Gqaso kakuseke nam ndiqinisa jonge phezu kwe-rooftop. Mthani, nantsi elaa coaster yam eziqe hlala enyaweni, sibangene noblaro. Blaro, bathini? Athi mfethu ndiyatshintshakala. Ndithi kwekwe, ngubani lutshintsha izinto? Ngubani utshintsha izinto? Awukwazi utshintshwa izinto bafethu. Bekumele uyabethezelwa ngoku uyabekezelwa mfethu, unikwa imbeko. Ndabezitha. Amele mjonga bafethu. Seyithoba imali ngelo Jack Daniels. Ndithi ngoJack kwekwe. Bathi ewe mfethu inkazana. Ndithi story line. Nyanya same time. Blaro, uzethi kwekwe. Hey timer, gqabhuze iviri leFerrari la way. Ndithi le Ferrari. Woo! Ngoba ndifuna siqabula iduma. Athi nami bendifuna into convertible nonto ndithi mburi. Ah, jonga Blaro, phola kwekwe. Phola mntanam, jonga ungasithatha iJeep Wrangler nje. Wathatha iWrangler mntanam. Yayiqembe. Simathenga phi ke ngoku? Ka my friend, ukhona uAbdul ulindile umntanam. Abdul, andibethele mani cashback. Malini? Cashback my friend, hayi, Blaro, you always come wena here with your big money. What ndithi hey man, ori gift this time. Anto Blaro jonga, thetha nge black card le. Ndithi shaye kwekwe. Shaye nge black card esubeni kwekwe. Anti boom. Qabula iJack Daniels uBlaro linde emotweni ndithi kwekwe, I'm gonna do whatever. Ndicela ka Blaro mna. Kwanamanzi awaselayo umntanam. Yitsitsikama okanye usele zawo izi-spring water okanye lamanzi athengwayo. Kaseli nje kublaro mntanam. Unentoni plus nentoni?